Neli dak ke kechengsi neli pu abang ke la chamchagiri pu do ke dei. Chamchagiri pu labang ke army pusi pupu he Karbi atum ke. Labang ke ne ticket longledet pu bo. Ma ne kachohang abang ta ne long un nangji pu laso aning kethe laso atovar kachepan la alam abang ke. Lasi hala kedobom abang ta ne ta mo ticket longthuthedet na pupo lata anghoi kaiketa liklak tak asonsi do. Lasi laso chamchagiri mate army ke kaiketa man nangkok ti. Hala MP abang ta amethang ahomosti along arat aphan bill kachipi pini sungkrung titi pu lasi hala amethang ta ha Delhi kedo ke thirthe si dak Diphu si CEM aphi si la ta dun toilo, MLA atum an ta dun toilo, hala kadokave dun toilo pu ansi. Lapen neli theklong abang ke MAC atum ta arpu do, EM atum ta arpu do, alanglitum methang methang ahomosti along kopi akesung ma, koson akesung ma, lapen kopi keklem si lahai kesung men jokji ma, lahai hui si ritarlip si klem nangji ke dei. Seta kali. Latum amethang asai hem along chinine ke mate. La penang a-EM pen MAC aphan nanglitum jongsi ridamji pulotangte CEM konama kedo hadak si riam nangkokpo. Pulotangte CEM amethang chamber along si do pulotangte hadak si irui, tirui, irui pu dak si. Lapen kali pulotangte konat ne hem adam asar dun pulotangte dak aphi kengkeng dun toipo. Lason ke mate. Non dak Taralangso along ta CEM ke haile ha elong adim along an kechodam pusi ta la MC atum an ke pudun toipo, traffic pejam het lason theklonglo ke mati. Lasi laso achamchagiri abang ke non dak ladak det pu kali he, nahok ta do sitame la kachari atum an ke lason klem ke lason de pusi neli kematha he. Abang ke la neli pudam lahelo chamchagiri, laso ticket anghoi kachipithirji aphansi lason kedun toi la thek lahelo.